El pantano de Charco Redondo se encuentra a día de hoy a un 28,48% de su capacidad, tras registrar una ligera subida de agua embalsada en la última semana. Este martes son 22,55 hectómetros cúbicos los que acumula Charco Redondo frente a los 22,29 de hace siete días, una cifra que está muy cerca del registro del año pasado, cuando en la misma fecha contaba con cerca de 29,53 hectómetros. En el embalse de Guadarranque, que se encuentra el 38,70% de su capacidad, el incremento de agua es similar, ya que actualmente hay 32,18 hectómetros cúbicos, y la semana pasada la cifra era de 32,12. También en este caso, en la comparativa anual, la diferencia es considerable, ya que tenía el doble de agua embalsada y rozaba los 52 hectómetros cúbicos. En el conjunto de la provincia, los embalses que abastecen a las distintas zonas de Cádiz han aumentado su capacidad en el último mes, aunque siguen estando 161 hectómetros cúbicos por debajo del registro de hace un año. Mientras los embalses andaluces registran un incremento de 29 hectómetros cúbicos en la última semana hasta los 3.520 hectómetros cúbicos de agua almacenada. En relación al estado de los embalses, el Consejo de Gobierno de la Junta de Andalucía ha aprobado la ejecución con la máxima celeridad de las obras que van a permitir poner a disposición del campo de Gibraltar los recursos hídricos subterráneos existentes en el canal de Guadarranque para mejorar la garantía de abastecimiento a 250.000 habitantes de esta comarca. Las obras cuentan con una inversión estimada de casi 2,9 millones de euros y un plazo de ejecución de apenas seis meses, y supondrán también una garantía de calidad del agua en las presas de Guadarranque y Charco Redondo, que cuentan ya con menos volumen hídrico embalsado que en la meta sequía de los años 94 y 95. Con esta actuación se pretende llevar a cabo la rehabilitación completa de los 13 sondeos existentes en el canal de Guadarranque, dotando a cada uno de ellos de las bombas de caudal y tuberías de impulsión necesarias para permitir el completo aprovechamiento del agua.